Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан дош ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш АллахӀ Дала: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила луш боху. وقولوا قولا سديدا, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила луш. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. ХӀара бусулба уммат АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара, уггар гӀоли уммат ду хӀара. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ай, нахана уггар гӀоли уммат дара-кх шу боху. Уггар коьрта бахьана хьахийна хӀокху аятехь вай гӀоли хилар, диканиг де алар, вониг ма де алар. Делахь хӀара уммат дика уммат хилар бахьанаш кхин дуккха ду. Нагахь санна вайна дикачу умматех хилла ахь, Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматех хилла ахь, вай Мухьаммад-пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа долуш, цуьнга доссина долуш долу, АллахӀ Дала къинхетамна даийтина долуш долу Къуръано бохург деш, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат лардан гӀерташ, суннатана тӀаьхьа долуш, иштта вайна дукхавезаш волу вай Делан Элчано вайга дина долу весеташ кхочушдан гӀерташ вай нагахь санна далахь, вай уггар гӀоли долчу умматехь ду, уггар гӀоли уммат хуьлу вай тӀаккха. Вай цхьа уммат хилийта, вай цхьа вежарий дуй вайна хоуьйтуш, дуккха а вайна весеташ дина, и весеташ вай къамеле охьа хьахор ду вай. Кхин хӀун бахьана ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала вай цхьа вежарий дуй вайна хоуьйтуш, вай вовшийн гӀоьнчий долу дера, вай вовшийн цхьа вежарий долу дера, вовшийн хьашт кхочушдан гӀерташ вай дезаш долу дера, цхьацца хӀуманаш тӀехь сутара дина вай. ХӀара хӀума дича, хӀоккхул ял хир ю шуна, хӀара де аьлла. Вай сутара дина вайга де аьлла долу хӀуманашха вай сагӀа далар ду, тӀаккха декхар далар ду, юхалург ахча далар ду. Уггар хьалха и сагӀа даларе дозалла вай дийцале, вай дӀадахана долу хутӀбанашкахь, цхьа а шен хьашт доцуш, шена оьшуш доцуш, цунах болх бина, цхьаьнга доьхуш, вукхунга доьхуш лелар бусулба дино магош хӀума дац иза. Бусулба дино, бусулба стаг мелла а къахьега, Ӏамал я, цхьа и ша хьанал даккха Ӏамош ву. Бусулба стаг жима долучу дуьйна и бер, шен ненах деккхачу хенахь долучу дуьйна мелла а къахьега Ӏамош ду-кх и Дала. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «الوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين», аьллачу хенахь, и шен ненах декхаш долуш долу, шен ненах душ долуш долу бер жима долучу дуьйна къахьега Ӏемаш ду иза. ВорхӀ болх беш хуьлу цуьнан, куьг болх беш хуьлу цуьнан, бат болх беш хуьлу цуьнан, къахьега Ӏамош ду иза. Амма шиша даош долу шура ши куьг хецна, ши ког хецна, дижина Ӏаш хуьлу, деш хӀума доцуш, иза малонна Ӏамош ду. Цундела бусулба дино дика хӀуманна сутара дина вай даиманна. Амма нагахь санна шен хьашт далахь, шена цхьа гатто ялахь, ицу меттехь ала, шен цхьа бӀо болчуьнга деха, иза хьарам долуш дац, иза ца магийна дац вайна. ХӀунда аьлча бусулба динехь и сагӀа далар дозалла дуьйцу нусуш дуккха ю, тӀаккха и дала стаг хила веза вайна. Делахь вай хӀун хила деза? Вай нагахь санна вай бусулба вай ваша вайна хьашт вуй хаахь, и цо вайга аллалц Ӏа дезаш дац вай. Вай бусулба ма ду. Вай бусулба хилча, вай цо вайга аьлле, цуьнан хьашт кхочушдан деза вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано: «من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته», боху. Шен бусалба вешан хьашт кхочушдеш и мел ву, АллахӀ Дела цуьнан хьашт кхочушдеш ву хьуна боху. «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», боху. Бусалба стеган тӀера бала дӀаайбинарг хӀокху дуьненан баланашха, АллахӀ Дала къематденахь болуш болу баланашха бала дӀаайбар бу цуьнан тӀера боху. «من كان في عون أخيه كان الله في عونه». Шен бусалба вешина гӀо деш мел ву, АллахӀ Дела цуьнан гӀо деш ву боху. И нусуш йицйо вай. И нусуш хаа езаш ю вай, нас бохург, и Делан Элчан хьадис далахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу вайга. Я АллахӀ Делера аят и далахь. Иштта АллахӀ Дала боху: «وتعاونوا على البر والتقوى». Дика хӀуманна тӀехь гӀоьнча хуьлийла шу боху. СагӀа далар дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, «قل», боху, «لعبادي الذين آمنوا». Ахьа ала боху, ийман диллина, хьо бакъвина, Делах теш хила болуш болу муъмин нахе ала боху: «يقيموا الصلاة», ламаз дӀахӀоттадойла цара. Уггар коьртаниг ду иза Ӏибадаташха, ламаз, вай хьалха цунах лаьцна дийцар. Цул тӀаьхьа боху: «وينفقوا مما رزقناهم». АллахӀ Дала шайна делла долу рицкъанах сагӀанаш луш хуьлийла уьш боху, «سرا وعلانية», къайлах а, гуш а, «من قبل أن يأتيهم يوم لا بيع فيه ولا خلال». Цхьа а йохк-эцарий, цхьа а накъостал, гӀо доцуш долуш долу де шена тӀедалале. Ай, ша дуьнен чохь дийна мел ву, луш хуьлийла бохург ду иза. «أنفق ينفق عليك. أنفق يا ابن آدم أنفق عليك». Хьадисаш ду уьш къудси. АллахӀ Дала, ахьа дӀало боху, АллахӀ Дала ша хьуна лур ду хьуна боху. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьамма нагахь санна ах финик ю-кх тамра. Ах тамра цо сагӀина лахь а боху. «من كسب طيب», аьлла хӀокхахь, къайд ю. Хьанал даьккхаш долу, даьккхина долу рицкъанах. «ولا يقبل الله إلا طيبا». Хьанал дика бен АллахӀ Дела къобалдеш вац шуна боху. И хьанал даьккхина долуш долу рицкъанах цо и ах бен ца лахь боху, и кӀезиг далахь бохург ду-кх иза, мел кӀезиг далахь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, са доккхур ду цуьнан, и дебор ду цуьнан и боху. Цхьамма вайх шен говро йина йолу беа кхиош йоккхуьлуш санна, и лам санна доккха хиллалц и сагӀа дебор ду цуьнан и боху. «وأنفقوا خيرا لأنفسكم», аьлла АллахӀ Дала кхечу аятехь. Хайра мал ду иза. Шайна, «لأنفسكم», шайна хир долуш, вай лахь вайна хир ду бохург ду иза. Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Иза маьӀнехь Ӏайшатца сагӀина уьстагӀ беллачу хенахь тӀе доцург. И берриге дӀабеллачу хенахь, йиснарг хӀун ю? И тӀе дисна вайн, диснарг ша дерриге дӀадахана-кх аьлла-кх Ӏайшатца. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша дерриге вайна дисна хьуна, дӀадаханарг тӀе ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча дӀаделларг хьуна хуьлуш долу дела. في فضل الصدقة, и сагӀа далар дуьйцуш долу нусуш, и дозалла дуьйцуш дуккха ю вайна, цунах болуш болу пайданаш дуккха бу вайна. Вай дерриге дийцина девр дац, делахь уггар коьрта пайда аьлча, «واتقوا النار ولو بشق تمرة», аьлла-кх элчано. И жоьжахатех лардала хьовса, ах финик сагӀина лой аьлла. Айя, ахь мел кӀезиг лахь а, делахь Делан дуьхьа, «من كسب طيب», хьанал даьккхачух луш валахь, хьуна жоьжахатех кӀелхьарваларрий, хьан цамгарх хьуна, хьо АллахӀ Дала товаррий, кхин дуккха вай муджтамаӀахь, вай общество юкъахь йолуш йолу пайданаш, дуккха пайданаш бу цуьнан. ШолгӀаниг, хӀинца вайн дийца лууш долучарах цхьаъ, декхар. ХӀара алалар дийцар бахьана хӀун ду, хӀара хӀокхунах лаьцна дийца бохуш, цхьа ах шо сов хан ю вай цхьа накъост. Шен йолуш йолу цхьацца проблема ю цуьнан иза. Делахь а и цхьацца бахьанаш санна кхочуш суна тӀе кхечи хӀара, соьлла и дийца хьакъ хиннарг валахь. СагӀа далар дийци вай, я делахь декхар вай дийча, декхар дан шина кепара ло. Цхьамма и декхар хьайн хиллачу хенахь хьалур ду ала цхьа хан ца тухуш ло. Иза цуьнан шен дикалла, шен бусулба хилар, шен ийман хилар ю. АлхьамдулиллахӀ, Дала иштта вежарий сабо хир вайн, шорта хуьлуьйтийла вайн уьш. Вукхо цхьа хан тухий ло. Иза гӀо ду бохург дац вай, иза дика ду, хӀунда аьлча деза хӀун ду, сагӀа ду, я деза юхалург ахча далар ду аьлча, Ӏеламнаха юхалург ахча далар дезо ду аьлла. ХӀунда аьлла? СагӀа ахь долчунна а, доцчунна а ло аьлла цо, амма юхалург и уггар хьашт долчу хенахь бен ца ло ахь цуьнан аьлла. И цхьаъ ду. ШозлагӀа, и юхалург ахча делла ахь цунна, и хьаэца хан тӀекхечи, хьан цхьа хан тоьхна ду хьан иза, дац-кх и цуьнгахь, тӀаккха ахь юхкка дӀа хан ло-кх цуьнан. И хан сов мел йолу яллах АллахӀ Дала сов йоккхуш ю хьан аьлла. И хан сов мел йолу ял сов йоккхуш ю хьуна аьлла. Цундела ял тӀекхеташ, тӀекхеташ ю хьан иза. Кхин хьадис ду вай сахьихь долуш, шозза декхар деллехь, цкъа сагӀа делла санна ду иза аьлла. ХӀинца и цхьа хан тоьхна декхар деллачун хьокъехь, и декхар делла волу стаг, и хьаэцна волу стаг, и даьккхина волу стаг хуьлуш ву шина кепара. Цхьаверг и дӀадала гӀерташ, и дӀадала лууш, и дӀадала нийят долуш доккху цо иза, вукхо и хӀаллакдархьама доккху иза. И санна цо дийриг зулам ду, и шен да долуш дӀа ца лочо дийриг зулам ду. ХӀунда аьлча «مطل الغني ظلم» аьлла Делан Элчано. ГӀани, и таро ю цуьнан, дӀадала аьтто бу цуьнан, делахь а дӀа ца ло цо иза, тӀаккха цо дийриг зулам ду аьлла. И санна хӀумаш ду вайна юкъахь, хила дезаш дацара уьш вай бусалба долу дела. Делахь вайн гуттар а юкъахь вайн хила деза доцург хӀун ду, аьтто бац цуьнан тахана, делла ахь цуьнга, хан тоьхна ахь цуьнан. И хан тӀекхаьчча хенахь, цхьаболу наха хӀун до? Цхьаболу наха хьайна луучера даккхий сан декхар хьало олий, шарт хӀоттадо цуьнан, бехкам хӀоттабо. Вукхо банке а гӀой, кредит даккхий сан декхар хьало олий, и кредит даккха вогӀуьйту иза. Бусалба стагегахь догӀуш долу гӀиллакх дац иза. Уггар хьалха кредит даккхар риба ду, иза риба АллахӀ Дала, Делан Элчано шена тӀом кхайкхина хӀума ду, иза тӀеман юкъа вогӀуьйтуш ву цо иза, шен ахча бахьана долуш. Юха иза банкана даиманна кхин сов долуш, сов долуш, сов долуш декхар вуьсур волуш ву иза, амма хӀара шен ахча хьаэцна меллаша юьстагӀвер ву. Делахь цуьнан хаа деза, и ша и делларг ша санна бусалба стаг ву я, и шен бусалба ваша ву я, и бусалба вешин дог лаза дезаш ду вай вовшех. Вай хӀинца йийцина йолу нусуш ярий: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا», хӀокху дуьненан баланашах бала дӀаайбича, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», къематдийнахь баланаш дӀаайбар бу аьлла хилча, хаа дезара вайна иза. Уггар дика Ӏамал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба вешина хоьтуьйтуш долу хаза ду аьлла цо. Мел хаза хетар дара цуьнан, ахь Делахь хьан аьтто бацахь, хӀумма дац, ас кхин собар до хьуна аьллехь. Хьан гуттар а аьтто хуьлуш бацахь, ас Делан дуьхьа гечди хьуна аьллехьара, иза гуттар а хаза хетар дара цуьнан иза. Делахь хӀокхо хӀан-хӀа аьлла, иза банке кредит даккхийтина хьадаьккхина цуьнгара иза. Иза хилла хӀума ду вайна юкъахь. ШозлагӀа хилларг хӀун ду? Цхьамма декхар а латийна цо, юха меллаша кхин зуда а ялийна, шен кхин доьзал а болийна, дӀавахана иза бухахь висина волуш волу хьалхара доьзаллий, и кӀант а и хьийзош ву, иза наха и декхар хьада бохуш, и цхьа а кепара царна декхар вац иза. И декхар даьккхинарг и вац, и царна и хьединарг и вац. Делахь цара, хӀан-хӀа, аьлла, цхьа молла валийна, иза молло хьадис далийна: «أنت ومالك لأبيك», аьлла. СубхьаналлахӀ. Хьо, Делан Элчано аьлла хьадис ду. Хьадис цхьаболчара даӀиф ду аьлла, иза делахь بشواهده сахьихь ду иза. شواهده бохург ду, шена теш хӀуттуш, иза маьӀнехь кхин хьадисаш долу дела, хьасан дарже хьаладаьлла, къобалдеш долу хьадис ду-кх иза. «أنت ومالك لأبيك», шен дийцар долуш хьадис ду иза еха. Хаза хьадис ду. Хаза дийцар ду-кх. «أنت ومالك لأبيك». Хьо хьан да, хьо хьан даьхни хьан ден ду-кх аьлла. И далил далийна, и шен ден тӀера декхар хьало бохуш, хьийзош ву цара иза, цхьайолу хӀума хьаяьккхина цара, цуьнан оьшуш йолу, ца хилча ца йолуш йолу, хӀинца цӀено тӀе хьадо бохуш, хьийзош ву иза. Бакъо яц церан хьийзо. Бусалба динехь бакъо яц церан иза. «أنت ومالك لأبيك» хьадисо бохург ду. Уггар хьалха «أنت ومالك» аьлча, «لأبيك», цигахь долуш долу лам, «لأبيك», хьан ден ду-кх бохуш дерг, لام التمليك ду, لام الإباحة ду. Аьлла хаа деза иза, вахана волуш волу моллана хаа дезаш хӀума ду иза. لام التمليك хилча, я хьан собственность ю бохург ду иза, لام الإباحة, хьуна иза хьан ден, хьан кӀентан ахчан тӀера хьаэца мега хьуна бохург ду иза. Делахь муха мега? بقدر الحاجة, хьо цуьнан хьашт валахь. Ца мега и цхьа кӀантана зе деш, я цуьнан оьшуш долу хӀума, ца хилча ца долуш долу хӀума хьан доккхуш ца мега боху. И ламул ибахьа хьуна и мега хилар бохуш долу маьӀне тӀаьхьа нисдо вай аьлча, нагахь санна и кӀант лахь цуьнан бухахь дуьсуш долуш долу бахамма тӀера ирс доху, дена доху, зудчунна доху, кӀантана доху, нанна доху, кхечарна доху. Нагахь санна и дерриге ден далахьара, и дена бен догӀур дацара иза. Делахь и вукхарна юкъахь иза дена кӀезго доху кӀанталла, масалан. Цундела и санна йолуш долу нусушах, и санна долу хьадисашах кхета веза и вахана волуш волу стаг, иштта ала ца деза цо. И цунах далил лаьцна и нах хьийзош бу уьш, а и далил далийна шен меттехь далийна дац иза, я нийса далийна дац иза. И мила ву ца хаьа суна, хӀара къамел-м дӀахезар хир ду цуьнан. ИншааллахӀ. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара сахьихь долуш, цхьана заман чохь цхьа стаг вара боху, нахе декхарш лора цо боху. Нахе декхарш лора цо, юха и декхар хьадала хан тӀекхаьчча хенахь, шен вохуьйтуш верг вохуьйтура цо боху и хьалахьо. Цо алара боху и воьдучуьнга: «Хьо цхьа гаттоне кхаьчча волу, цхьа хало йолуш, цхьа къечунна тӀекхаьчча, تجاوز عنه, гечделахь цунна», олий. «لعل الله يتجاوز عنا». Вай цунна гечдахь, АллахӀ Дала вайна гечдийр дац те, олий, дӀавохуьйтура цо и боху. Иштта хьал тӀекхаьчча, и цо и гечдо, и юхавахара тӀаккха Делан Элчано боху: «فلقي الله فتجاوز عنه». АллахӀ Далла хьалха дӀагӀоьттира иза, АллахӀ Дала гечдира цунна аьлла. أي بما يؤول إليه, къематдийнахь хир долуш долу хьал ду иза, вайна ган дезаш долу хьал ду-кх иза. Ал-Махайими бохуш, цо шен жайнахь далийна, нагахь санна шен бусалба вешегара цуьнан гатто еш, шен хьакъ хьаийци-кх цо боху. Цуьнгахь да дац, лаахь ца лаахь гатто еш, хьаийци-кх цо иза. «بالتضييق عنه عليه», аьлла, цуьнан гатто йи цо. АллахӀ Дала шен хьакъ хьаоьцур ду цуьнгара боху, и гатто еш. Кханенчу къематдийнахь и хало хир ду. Амма къинтӀера ваьлла гечди-кх цо оцунна иза. АллахӀ Дела гечдан кхин чӀогӀа хьакъ ма ву боху цо, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна боху иза. Вай еш йолу ойла къематдийнахь Далла хьалха хӀиттаре хила езаш ю. ХӀунда аьлча вай риба дуьйцуш долу аяташ дуккха а деха хьадогӀучу хенахь, масалан, «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله», бохуш долу и хьадисаш ду уьш, аяташ ду уьш деха. ТӀаьххьара боху цо: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة», аьлла. Нагахь санна цхьа гаттоне и кхаьччалахь, ахь собар делахь цунна аьтту хиллалц аьлла. «وأن تصدقوا خير لكم», аша цунна сагӀина Ӏадитахь, и гӀоле ду шуна боху. Юха и аят чекхдаьллачу хенахь АллахӀ Дала далийна долу аят муьлхарг ду: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله», боху. Шу кхерийра боху цо, шу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуьттур долуш долу денах. ХӀунда далийна и аят, хӀокху а хӀунда далийна, тӀаьххьара доьссина аят ду и Къуръан тӀехь. Дера далийна вайна къематде дуьйцучу хенахь: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Доьзало, бахамо гӀо дийр доцуш долу де ду аьлла хьахийна ду и къематде. Иза къематденахь АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттарг хилар вайна дагадоуьйтуш. Вай я цхьа вежарий хила дезаш ду, вай дуккха ламазаш дийр ду, вай дуккха марханаш кхобур ду. Вай я дуккха дика хӀумаш дийр-м ду вай, делахь вай юкъаметтиг вай дика яцахь, вай цхьа вежарий дуй вайна вай ца хаахь, вай вовшийн дог лозуш дацахь, вай вовшийн хьаште хьошуш дацахь, вай вовшийн бала кхочуш дацахь, пайда хир бац цунах. Цундела الدين معاملة, вай динна, вай вовшийн йолуш йолу юкъаметтиг ю, уггар коьрта хӀума ду вай юкъаметтиг. Вай цхьа вежарий дуй хаа деза вайна. АллахӀ Дала цхьа вежарий дойла вайх, والحمد لله رب العالمين.